Bonjour les enfants. Avant de passer à l'épisode 3 de l'histoire de Sacha et Mira, on doit observer cette image. Alors sur l'image, on voit la maîtresse et les enfants sont devant la porte de la classe. On voit aussi des bureaux pour les élèves. Oui, et sur les bureaux, on voit des livres, des dominos. On voit aussi la fenêtre, un tableau, une carte du monde, une boîte de ruban. On voit aussi le bureau de la maîtresse. Et sur le bureau, il y a une boîte à lunettes. Alors, la maîtresse tient un sac de dominos et il montre un domino aux enfants. Et les enfants font le rang devant la classe. Ils écoutent la maîtresse. Maintenant, je vous laisse écouter l'histoire pour savoir de quoi va-t-elle parler. Dans la cour, Sacha parle à son caillou magique. Caillou blanc, si tu es magicien, j'aimerais tellement faire un jeu en rentrant dans la classe. La cloche sonne. Le directeur arrive. Bonjour les enfants. Voici Madame Palami, votre maîtresse. Elle vous a préparé une surprise. Écoutez-la bien. Bonjour les enfants. Vous allez découvrir votre classe. Mais avant d'entrer, venez tirer un domino dans ce sac. Avec ce domino, vous chercherez votre bureau en classe. Ce sera le bureau qui a le même domino que le vôtre. Sacha sourit à son caillou. Il tire un domino avec 4 points de chaque côté. Un double 4. Et il entre en classe. Mira rentre à son tour. Sa place est au premier rang, du côté du mur. Sur l'estrade, devant elle, il y a une grande boîte pleine de rubans. Sur les bureaux, la maîtresse a posé aussi un livre de lecture. C'est la grande aventure de l'année. On va apprendre à lire. Maintenant, on passe à la lecture. Ruban, rue. Ruban, rue. Bureau, bu. Bureau, bu. Lunette, lu. Lunette, lu. Lecture, tu. Lecture, tu. Mur, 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 u, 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 ruban, ruban. Ça, ça, chat, chat, rat, rat, bas, bas, là, là, mi, mi, ri, ri. Sacha, Mira. Oui,
Gulu, la tortue. Turi, la rulu. Lulu est là. Lulu, la tortue, passe dans la rue sur le dos dodu de Babu le zébu.